Ног азы ӕрбаладмӕ стыр ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр бирӕ цымыдисон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыд ацы зымӕгон рӕсугъд боны номыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты клуб Къостайы фӕлгӕтты уагъд радон рабадты бӕстон ӕрдзырдтой рагӕй-ӕрӕгмӕ ирон адӕм ногбоныл куыд ӕмбӕлдысты, арӕзтой абарстытӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм цы традицитӕ ис, уыдонимӕ. Ирнӕй чи нысан кӕны, уыцы адӕмтӕ Казаны хъӕу сӕхи уӕхскуӕзӕй цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй сӕ ног азыл сӕмбӕлой. Советон дуг куыд и, уӕд сӕ разы хӕс стыр сгуыхтдзинӕдтимӕ, ӕнтыстытимӕ, цӕмӕй сӕмбӕлой. Уыцы хӕс сӕ разы вӕрдтой студенттӕ дӕр, цӕмӕй семестр дзӕбӕхӕй балхынцъ кӕной ӕмӕ ног семестрыл фӕлварӕнтыл цӕттӕйӕ сӕмбӕлой. Уыдӕттӕн егъау нысаниуӕг уыдис. Банысангонд ӕрцыд иу сӕйраг хъуыды: ирон адӕммӕ ногазы къӕсӕрыл кӕй уыд сӕйрагдӕрыл хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ сӕмбӕлын. Уый нысан кодта, аз дзӕбӕхӕй, ӕнӕфыдбылызӕй кӕй хъуамӕ аивгъуыйа. Райсом хӕдзармӕ сыхӕгтӕ исчи ӕрбацӕудзӕни. Мӕ бӕллыдысты, цӕмӕй ӕрбацӕуа нӕлгоймаг. Сылгоймаджы ӕрбацыд-иу сын хъыг уыди. Дзӕбӕх туг советон дуджы мын дӕлӕ уым скъола уыди, дӕлӕ спортплощадь кӕми уым, фыццӕгӕм скъоламӕ, ай директормӕ сыхаг уыди. Мӕ иу цалдмӕ бацыдтӕн ӕмӕ иу дуар никӕмӕн бакодта, сыхӕгтӕй никӕй уагъта йӕхимӕ. Ӕмӕ нӕлгоймагмӕ бӕллыдысты. Уӕлдайдӕр ахӕм нӕлгоймагмӕ, хорзыл нымад чи цыди, йӕ зӕрдӕ хорз кӕмӕн у, ӕндӕр. Йер-иу бӕлгӕ дӕр кодтой, райсом куы ракӕсай нӕуӕг азы, уӕд цахӕм адӕймаджы фенай. Дӕ зӕрдӕйы уагдон уыдзӕни ӕнӕхъӕн афӕдз хуызӕн. Ногбоны бӕрӕгбон ирон адӕмы уырнынады кӕй ӕмбӕлы, уый фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго. Ног азы хорзӕх уӕд иуылдӕр алы комбӕсты, алы хӕдзары, алы хъӕубӕсты иумиаг бӕрӕгбон фӕаразынц, фӕлӕ чысыл хицӕндзинӕдтимӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕрдзӕй сывзӕргӕ у, электронон нӕу, ӕмӕ кӕмӕн йӕ хъуыды цы фӕвӕййы, уый йӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ фӕхъавы, чи та уыцы миниуӕг нал сӕххӕст кӕны ӕмӕ ивындзинӕдтӕ дӕр хӕуырдыгӕй ӕрцӕуынц.